Helo a chroeso nôl i'n cyfres o fideos ar y topic o cryptograffeg. Heddi ni'n mynd i siarad am saethrau traws-osod. Nawr, mae hyn yn un dechneg yn gallu defnyddio wrth i ni ceisio cuddio ein negeseuon. Nawr, mae nifer o'r saethrau ni wedi edrych ar yr blaen yn defnyddio system lle chi'n cymryd un llythyren o'r neges chi moyn cuddio ac yn amnewid o un llythyren neu falle symbol arall. Gyda saethrau traws-osod, dyn ni ddim yn newid y llythrenau sy'n mewn ein neges ni, ond yn newid y drefn. Dwi wedi gweud ni'n creu anagram sy'n anodd iawn i'w dorri, fel bod ni'n gallu danfon ein negesaion ni yn saff. Nawr, heddi ni'n mynd i siarad am saiffer traws-osod colofn. Okay, so mae hyn yn fath o saiffer traws-osod. Nawr, dychmygwch bod fi moyn danfon y neges am this is a secret message. A fi'n gwybod taw'r allwedd yw 5. So wedi dweud wrth pwy bynnag sy'n derbyn y neges taw'r allwedd yw 5. Nawr, fi'n mynd i cymryd y neges a mae dy fi'r 5 colofn fan hyn yn ôl yr allwedd. A fi'n mynd i ysgrifennu y neges fi moyn cuddio fesul res yn y grid. So fi'n mynd i ysgrifennu this fan hyn is a secret message ar draws. Okay? Wedyn, fi, er mwyn i fi danfon y neges, fi'n mynd i ysgrifennu y lawr fesul colofn. So, ta fydd y llythyr yn cyntaf fi'n ysgrifennu lawr y neges fi'n mwyn danfon. Wedyn, S. Wedyn, R. A wedyn, S. A wedyn, H. A, S. I dot, ac yn y blaen ac yn y blaen, tan fod dyfu neges sy'n edrych fel hyn. Chi'n gallu gweld, mae fy'n edrych yn wahanol iawn i'r neges groeddiol wnaeth o ni derbyn. Fy'n danfon hyn at y derbynydd, fy'n gobeithio bod nhw'n gallu torri'r cod ac yn deall be a dwi wedi dweud. A dyma be ni'n mynd i ffocysu ar heddi yw sut allwch chi darllen neges tebyg i hyn os ydych chi wedi derbyn o. So, y broses o dadgryptio y neges yma, y pe cyntaf fi moyn gwybod yw sawl res sydd angen. So, chi'n gallu gweld y nifer o res sy'n mynd i lawr fan hyn. Mae'r angen fi gwybod sawl res. Nawr, er moyn gweithio hwnna mas, mae'r angen fi gwybod hyd y text, hyd y neges fi wedi derbyn, a fi moyn rannu hwnna gan yr allwedd. Okay, so, nifer o res yw hyd y text fi wedi derbyn wedi rannu gan yr allwedd. Wedyn, fi'n dechrau ysgrifennu llythrenau y text y neges fi wedi derbyn yn y golofn gynta, un ar ben llall. Wedi fi cyrraedd diwedd y golofn, fi'n mynd i dechrau yn yr ail golofn ac yn llenwi hwnna, ac ati ac yn y blaen ac yn y blaen, tan bod fi wedi llenwi'r grid. Nawr, er mwyn darllen y neges, fi'n mynd i darllen y llythrenau nawr fesul res. So ysgrifennu fe fesul colofn a darllen o fesul res. Let's gweld enghraifft yn mwyn i sicrhau bod pawb yn deall. So, rydw i derbyn y neges yma eto. Edrych yn hollol llanas, sa'n deall beth mae fi'n dweud, ond fy gwybod taw'r allwedd yw 5. Okay? So, yn mwyn gweithio yma sawl res sydd angen arna i, fi'n mynd i cymryd hyd y neges yma, sawl llythyrn sydd yn y neges yma, a rannu gan yr allwedd. So, hyd y neges yma, 1.5, yw 20 i 20, a fi'n mynd i rannu hwnna gan 5 gan yr allwedd. Hwnna yw 4. So, mae angen 4 res yna, 1, 2, 3, 4, a 5 colofn, oherwydd dyna yw'r allwedd. OK, so, be fi'n moyn ni nawr? Fi'n moyn llenwi y colofn gynta gyda y llythrenau cyntaf o'r neges. So, 4 llythrenau yma yn mynd i ffito yn y colofn yma. So, yr un cyntaf yw T, mae hwnna'n fyna, a wedyn just o dan mae S, wedyn R, a wedyn S. Nawr, fi'n mynd i symud at y golofn nesa. Na ni, so llenwi'r ail golofn gyda'r 4 llythyren nesa. So, mae H, A, S yn llenwi fan hyn. A nawr fi'n mynd i wneud yr un peth eto gyda'r 4 llythyren nesa yn llenwi'r trydydd golofn. Yr un peth gyda'r 4, a wedyn gyda'r 5. So, wedi llenwi y grid yma i gyd fesul colofn. Ond nawr, er mwyn darllen o, fi'n mynd i ysgrifennu'r neges allan fesul res. So, fi'n mynd i dechrau T, H, I, I dot, S, I dot.
ysgrifennu hwnna i lawr. Nawr fi'n mynd i parhau ysgrifennu gyda'r ail rhys, a wedyn y trydydd rhys sy'n mynd nesaf, a wedyn y pedwaredd rhys sy'n mynd fan hyn. Gwych, so, mae fe bach yn addigod a helpu, mae'n siwr gymaint o lliwiau dyfu, ond dylsech chi gallu gweld bod hyn yn dweud, this is a secret message. A ni'n gwybod be mae'r neges cyf yn dweud. Nawr, os ydych chi moyn, fi'n mynd i parhau gyda'r fideo, fi'n mynd i dangos i chi un fath o cipher chart o osod colof yn arall, lle mae'r allwedd bach yn wahanol, ond mae nifer o enghraifftiau o'r fath yma ar eich taflen waith. Allwch chi stopio'r fideo nawr, wneud cwbl o enghraifftiau cyntaf ar y taflen waith, os ydych chi moyn, a wedyn parhau yn y dangos i chi be ni'n mynd i wneud nesaf. OK, so fi'n mynd i edrych ar cipher chart osod colof yn unwaith eto, ond mae'r un yma bach yn wahanol, oherwydd mae dyfu allwedd sydd bach yn wahanol. Yn lle rhif, mae dyfu gair nawr. Dychmygwch bod dyfu yr allwedd hana fel hyn. Dyfu gair hana, a dyna yw fy allwedd. Okay? Nawr, y peth cyntaf fi moyn wneud, mae'n cael gwared unrhyw llythrennau sydd yn ail adrodd yn ein allwedd. So fel chi'n gallu gweld, mae dau H, so mae'n cael gwared ar un ohonyn nhw, mae dau A, mae'n cael gwared ar un ohonyn nhw, a mae dau N, so fi'n mynd i cael gwared ar un ohonyn nhw hefyd. So nawr, mae fi'n mynd o allwedd sy'n chwech llythyren o hyd i allwedd sydd ond yn tair llythyren o hyd. So fel hyn. Nawr, unwaith eto, mae rhaid i fi deall sawl res sydd dy fi er mwyn i fi gallu datgryptio'r neges. A er mwyn gweithio hwnnw mas, eto mae angen hyd y neges arnau, so hyd y neges wedi rannu gan hyd yr allwedd. Yn achos yma, hyd yr allwedd fydd 3. Okay? Nawr, eto am y rhan yma bach yn wahanol, mae rhaid i fi rifo'r llythrennau yn yr allwedd newydd yn rhan yr wyddo. So, er enghraifft, gyda, os mae dynnu H, A, N, a dyna yn allwedd i, A yw llythyren cyntaf o wyddo, so fi'n mynd i roi hwnna yn rif 1. Nesa o'r tair yma sy'n dod yr wyddo yw H, so fi'n mynd i alw hwnna'n 2, ac yna mae N a hwnna yw 3. Okay? So, pryd fi'n dechrau llenwi'r colofnau, yn lle mynd o'r chwith i'r dde, fi'n mynd i llenwi o rif 1, wedyn rif 2, wedyn rif 3, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ni'n parhau i wneud hyn tan bod ni wedi llenwi'r grid, a wedyn chi'n gallu darllen y neges trwy ysgrifennu llythrennau allan fesul res unwaith eto. OK, nawr yn credu mae fy'n amser i ni edrych ar esiampl. So, let's dechmygu bod ni wedi derbyn y neges yma, ni wedi derbyn y llanast yma, a ni'n gwybod bod neges gydd yno fa. Ni heb yn gwybod ar allwedd fy'n hyn yw sgŵl. Okay? So, pe can dy fi moyn wneud yw gael gwared ar unrhyw llythrennau sy'n ail adrodd yn ein allwedd. Unrhyw llythrennau sy'n ail adrodd yn y gair sgŵl. So, pe can dy fi wneud yw cael gwared ar un o'r os fy'n hyn, dim angen dau, so wedyn bydd yr allwedd yn troi yn sch o l. Okay? Nawr, a pe nesaf fi moyn wneud yw gweithio mas nifer y resi sydd angen arna i cyn i fi tynnu llun y grid. So, er mwyn gweithio mas hyn, mae angen hyd y neges fi wedi derbyn, so hyd hyn, a os fi'n cyfri, mae hwnna yw 20 yw hwnna, a wedi'n mynd i'n rannu fo gan hyd yr allwedd. A'r allwedd yw hyn, so 1, 2, 3, 4, 5. So 5 yw'r allwedd, i gael mynd i rannu gan 5 yw 4. So yn gwybod mae angen 4 res arna i. 4 res a 5 colof yn oherwydd 5 yw hyd ein allwedd. Nawr, fi hefyd moyn rifo'r llythrennau, mynd fan hyn, yn rhefn rwyddo'r fel bod fi'n gwybod pa colof yn ei lenwi yn gynta. So, wrth edrych ar hyn, y llythyren cynta allan o'r 5 yma sy'n dod yn gynta yn rhefn rwyddo'r yw C, yw Ec. So, hwnna fi'n mynd i rifo yn 1. Yr un nesaf fi'n credu yw H, so hwnna fi'n rhyw 2. Yna mae dyfu L, so hwnna yw 3.
Wedyn mae dyfu oedd yn hyn hwnna yw'r pedwaredd, a felly rise taws yw 5. So eto fi wedi rif o'r ein yn ôl trefn y wyddor. Okay? Nawr, wedi fi wneud hyn, fi'n gallu dechrau llenwi ein grid. Nawr, fi moyn llenwi y colofn sydd wedi rifo fel rif 1. Ddim yr un sy'n dod yn gyntaf, ond yr un gyda rif 1 gyda'r rif 1 ar y pen i ddechrau. So, fi moyn rhoi y pedwar llythyr yn yma, eto y pedwar rest y fi. Ni. So mae H, A, E, S yn mynd yn y colofn yma. Nawr fi'n moyn symud ymlaen i'r ail golofn, a hwnnw yw'r colofn sydd yn dechrau gyda'r rif 2. Rif 2, right ar copa colofn fanna. A fi'n moyn llenwi fe gyda'r pedwar llythyren fel hyn. So mae'r ein yn llenwi fan hyn. Nawr, ar gyfer y trydydd, lot fan hyn, fi moyn llenwi y colofn yma oherwydd o fe'n gyda 3 ynddo fo, a mae'r un yn llenwi gyda llythrynau yma. Nawr fi'n mynd i fynd i'r colofn rif 4 fan yma, ac yn ola mae'r llythrynau yma yn mynd mewn i golofn rif 5. Nawr bod fi wedi gwneud hwn, dylse fi gallu darllen troi'r resi a deall be mae'r neges yn dweud. So, dyma y llunio'r cyntaf, y res cyntaf, gallu gweld this, a wedyn i dot. Os fi'n rhoi yr ail res i fewn, fan hyn, a wedyn y trydydd res, a'r res olaf, y pedwaredd res, gallu gweld this is a secret message. Gwych. So, nawr bod ni wedi gorffen, ewch i gweld os chi'n gallu cwblhau popeth ar ein taflen waith.